Reparación de humedad. Día primero, realizamos inspección en las áreas afectadas y marcamos. Procedemos a quitar las partes afectadas, luego rociamos ácido muriático, ya que es un tratamiento de neutralización para superficies alcalinas como cemento u hormigón, y así se evita el levantamiento de la nueva pintura. Día 2. Comenzamos a impermeabilizar. Con este tratamiento, evitamos que la humedad traspase la pared nuevamente. Se deja secar por 2 horas aproximadamente. Día 3. Luego de haber impermeabilizado y todo esté seco, comenzamos a revocar. Lo que se realiza es aplicar varias capas de productos sobre la base de la construcción. Día 4. Comenzamos a estucar la pared, ya que es una técnica decorativa que permite obtener texturas lisas y acabados más limpios. Finalizada la reparación de la humedad, cliente satisfecho con nuestro trabajo. Si tienes algún tipo de humedad y no sabes qué hacer, no dudes en contactarnos. Somos una empresa con profesionales en pintura, plomería y electricidad. Síguenos en nuestras redes sociales Facebook e Instagram como Importadora M&G. Comprometidos con nuestros clientes y generamos confianza con nuestros productos y trabajos.